A Chris Hugh ar yr asgell chwith. Codi ben, di gweld yr hediad gan Jordan Cottrell. Cottrell dio ddim yn cam sefyll yn ymestyn am y bêl. Ac yn ei ffrodio hi heibio i John Danby gefn y rhwyd. Ac wedi 7 munud mae'r tîm cartre ar y blaen. Ar ôl taith hir i lawr i'r de, nid y dechrau delfrydol i dîm Niall McGuinness. David Cottrell at Luke Cummings. Cummings torri tu fewn a dyma Jordan Cottrell yn y cwrt. Yn sgwar a pwysyn o Sam Bowen i gefn y rhwyd. A'r gŵr arfenthig o Gaerdydd yn sgorio gol gyntaf yn yr uwch gyngrair. Cottrell yn sgorio'r gyntaf ac yn creu'r ail. Chris Hugh, Callum Bradley yn gry yn benderfynol. Bradley nad ennill y bêl i'r Fflint ac yn dal i frwydro gyda Chris Hugh. Dyma Tom Kemp y croesiad at y postyn pella. Cadwaladr ar peniad. A Josh Gold, y golwr arfenthig o Abertawe, yn ei gwthio hi heibio'r postyn. Mi o'na wiriad oddi ar MacDonald hefyd. Bradley, Nathan Craig, Howard, yn ôl at Bradley, chwarae taclus gan y Fflint. Mae'n taro'r postyn, a mae Cadwaladr i'r rhwyd wag. Mae'r Fflint yn ôl yn ni, 42 munud wedi chwarae. Chwarae twt gan yr ymwelwyr, Bradley'n anlwcus i beidio sgorio. A diolch yn fawr, medda Cadwaladr. Rwy'n funud i fynd, tan yr egwyl Luke Cummings sydd â hi y bêl letraws yn chwilio am yr ymosodwr Kane McLagan. McLagan yn curo'i ddyn yn ergyd isel i gefn y rhwyd. Wel, y Barri ond wedi sgorio 3 gol yn ei 6 gêm ddwytha. Maen nhw wedi sgorio 2 yn yr hanner cyntaf yma. A rheswm arall i ddathlu Kane McLagan ar ôl troi'n dad am y tro cyntaf wsos yma. Cottrell yn uchrymanu hi fewn. Luke Cooper ar peniad yn curo Danby. A dyna'r bedwaredd i'r Barri. Cooper a'i gol gyntaf o'r tymor. Ben Mar ar arwydd. Cadwaladr yn penio i gefn y rhwyd. Wel, da ni'n cael gledd o goliau mae'r Barch Jenna heddiw. Ail gol y pnawn i ma Cadwaladr. Howard at Fawkes. Chwarae da gan y Fflint. Dyma Bradley allan at Sam Hart. Cyfle i groesi Hart ar croesiad. Yn cosi tor trawst. Ddim dyna oedd y bwriad gan Hart yn sicr. Ond mi oedd hi'n agos. Howard, Hart yno eto. Nôl mae'n dod at Callum Bradley. Bradley di bod yn fywiog yn y gêm hyd yma. Dyma Tom Kemp. Kemp, croesiad da gan Kemp. Pwy sy'n cyrraedd? Connor Howard i gefn y rhwyd. Wel, mae'r Fflint yn ôl yn ei eto. Yr unig dîm yn y gyngrau sy'n heb gael gêm gyfartal hyd yma. Ydyn nhw am unioni pethau yn y chwarter awr ola. Cummings yn camu ymlaen o'r cefn. Bowen yn curo'i ddyn yn dda. Ac yn rhyddhau Jordan Cottrell. Cottrell yn sgwar a Jarvis yn selio pethau i'r Barri, mae raid. 86 munud wedi chwarae. Cottrell yn ei chanol i eto. Ac mae'n 5 i'r Barri. Ben Mar. Pres ar peniad. A'r bêl yn cael ei chlirio ymhell lawr cae Cottrell ar ôl i. Mae Danby wedi dod yn bell oddi ar ei linell. A dyna'r 6 i'r Barri. Ac ar ôl 6 gêm heb ennill, maen nhw wedi taro 6 gwaith yn erbyn y Fflint. Ond mae cyfnod sâl y Fflint yn parhau. Colli 10 o'i 11 gêm ddwytha ar ôl y canlyniad yma. We've been on I wouldn't say a difficult run. We have been on a difficult run, but I wouldn't say we've been playing particularly badly. But we hadn't won in 6 really, drawn 3 of them. But for the boys to go out and play that style, that manner, that conviction in the first half, shows a hell of a lot about their character. But you're right, it could have been quite a few more in the first half, and we've missed a few sort of opportunities from set pieces as well. So I'm disappointed in that, but at the same time, got to pat the boys on the back for the way they played. Second half, I've got to give Fflint credit. I think they showed huge character and resilience, and they're pushing towards the end. And obviously, I'm disappointed with the amount of the goals we conceded. I think we're chasing the game at 4-3. Because I think we deserved a point at that time. We were on top, and
we were trying to get level with them, and I think, you know, obviously chasing the game, you'd always leave yourself open and stuff. So, but to concede soft goals, it is very frustrating because, you know, the lads have been excellent at the back. You know, the back five has been superb of late, and it's again, you know, you look at the scoreline, you think 6-3, it's a little bit of hammering, but in my opinion, the second half, it doesn't. The lads need a lot of credit for the second half. They've shown that what Fflint means to them, if you like. You know, they've done a lot for the badge, and I'm proud of that. So dod lawr I Barri, mae'n lle anodd, dim ots pryd ti'n chwarae nhw amser y flwyddyn. Ond ia, tod yna wedi dechrau dda first half. Pawb wedi dod lawr ar bus, sa'ch chi'n deud half time, oedd pawb dal ar y bus efo sut oedd yn ei first half. A wedyn, mae'n just y mynydd I cleimio wedyn yn y second half na. Ond wedyn, dan wedi dangos dim bach o'r cwffio na yn ail hanner I ddod nôl fewn i'r gêm I nid i'n 4-3, ond wedyn ti bod trwy'n mynd I fod yn cheisio'r gêm, trwy pwysio pobl I fyny, wedyn da ni'n exposed yn diwedd yna, wedyn maen nhw wedi sgorio 2 gol arall yn ei dyn 6-3 yn diwedd.